Эмчит юретечи ырыаячи дегеттер таланнах Виталиан Дуросов алтун бес юбилейде сағын көрісі онна сақа сергер үрдік медицинский уирақтайын төріттеметі алтун юбилейде сылынан верность профессии врача ден саңа кенегатын сүріқтеті. Виталий Тимофеевич кейі чара сайылғытын сетебіл бәппеді дуға түгіға көстуәт дирин чөмпетігер қолонор ден белетір. Сонын іс қоғаннақ Кенегеға аптар медицинаға билейлерін, эс айылғыларын бартун уран туран үләлі қамсы сыджа жон туынан итенна медицина егетін династиялырын сейлі сыддатыр. Саңа кенеге 300 экземплярынан, бешәттінен тағысты.